Semana 24. Centro de Educación Básica Especial. Nivel primaria. Quinto y sexto grado. Cuento El sonido del amor. Hola, amigas y amigos. ¿Se han dado cuenta de que a veces, en el almuerzo, todos están ocupados con su celular? Les he traído un cuento que trata de una familia a la que le pasaba lo mismo y cómo lo solucionaron. ¡Comencemos! El sonido del amor. Había una vez que se convirtió en voz, y esta voz decía que sonaba el celular de mamá cada vez que ella recibía un mensaje. Inmediatamente ella respondía. Sonaba el celular de papá cada vez que recibía un mensaje en su celular. Él, muy atento, lo revisaba y leía en la mesa. Plin, plin, plin. Sonó el vaso cada vez que Sofía le daba golpecitos con la cucharita. ¡Shh! No hagas ruido, hija. Come todo antes de que se enfríe, dijo mamá mientras seguía respondiendo otro mensaje. Sí, termina todo rápido que la comida fría te va a hacer daño, dijo papá mientras respondía un mensaje también. Sofía los miró y ¡plin, plin, plin! Volvió a dar golpecitos al vaso. Mamá y papá la miraron algo molestos. Le dijeron a la vez: ¡silencio! ¡Come! Sofía agachó la cabeza, se puso rojita y empezó a comer, en silencio, mirando su plato. De pronto, levantó la mirada y les dijo: ¿qué significa hacer silencio? Es dejar de hacer ruidos, hija, y más aún cuando estamos comiendo, dijo mamá. ¿Y los sonidos del celular cuentan como ruido?, dijo Sofía. Pues, claro, dijo papá. Papá y mamá se miraron. Ahora ellos agacharon la cabeza. Se pusieron rojos de la vergüenza y les quedaron dos opciones. Uno, hacer que no habían entendido lo que les dijo Sofía y seguir con el celular. Dos, apagar los celulares y disculparse con ella. Para suerte de Sofía, sus papás se decidieron por la segunda opción. Apagaron sus celulares, se disculparon con su hija y empezaron a conversar sonrientes con ella mientras cenaban. Sofía volvió a preguntar: ¿papá, se aprende rápido a tocar la guitarra? Su papá le dijo que tomaba un tiempo y que para hacerlo se necesitaba paciencia, práctica y mucha concentración. Y a raíz de ese comentario, el papá de Sofía propuso que después de cenar, todos los días aprenderían un poco más de música. Aprenderían a tocar la guitarra y a cantar. Su mamá estuvo de acuerdo. Y, ¿saben qué? Cada noche los tres conversaban mucho sobre música, melodías, canciones, y eso se convirtió en un bonito hábito. Luego de muchos años, cuando Sofía ya era una mujer adulta y tuvo su propia familia, también conversaba mucho después de cenar. No solo de música, también de otros temas, porque a ella le gusta mucho conversar, pero, eso sí, después de cenar. Fin. Qué bonita la historia de Sofía y su familia, ¿verdad? Hay que dialogar con las personas y si es con la familia, mucho más. ¡Hasta la próxima! Cuento El sonido del amor. Autora Luis Jean Tipismana Matos. Material educativo elaborado con la colaboración de la región Tacna.